Pisa Saman Rungsung eina Mrs. Pempem Rungsungna pamshong naomayara Lumyarli khuiphunglaga mangāli rānganingmilu, yarui katongana ngarumlaga nao hi Varivarāwui mangāli kachikat kala avawui vang, avā vang seihā sākhami atam khuikāsa. Varivarāna lumashanmilaga yarkhami naomayarana da, Lumyar kaphokna da hānga family na. Ithum hunnakha ning ngarummiakha ina seihā sāthanka. Varivarā nali ningshilala ningshichingra. Nana khami aman kasak kakharinga mirin hiwui vang nali masotmida lei. Ithum avavu hili nana kakhalat leilāk eina, leishilāk eina okathui hili chihorāda, nawui naongarā sālaga nawui otram ngathakhavai kaji hi nawui kaphaningna. Aja nawui sokhami lungli Mrs. Saman eina apreiwui Pempem hili nana nawui sokhami chi ngarumsang mamānlaga, aja Lumyar kaji naomayara hi aniwui makali rāchipammilaga, nao hili khavam samkaphang, nao hili yanglaga nawui tekhamatei kathei samkaphang, Proho, nali ningshilāka. Nana lumashanmilaga nana ngayarkhamina, yarsākhamina kaji hi shimkhurna machutlaga, anina ngarānkakhui nao maningmana, anina semkakhui maningmana, Varivarāna lumashanmida yarkhamina kaji hi amingmang phokkasang maningla, kachangkhat kathuk kaningli phap katā chi leilaga, Proho, nao hiwui mirinwui vang nali ningkashi khami eina ngasolaga, ning ngasarlāk eina nganao kashapkhavai nana khangachonmilu. Naomayara hili Proho Varivarā, nali katheiya mibingwui seihā kasāwui atmosphere li, nawui kharinga tui chi thaklāk eina shākhavaiwui opportunity shimmilaga, mathang mathang rarsangda, naomayara hinala kasā Akhava Varivarā chi khipākhala kaji chi akhalattawui ningli phap katā eina theishingkhuida, Jishu Khrista hi awui mirinwui huikhamiya Akhava kasā atam kaji chi thakmeida ngarok ngasakmilu kaji hi ithumwui seihā kasāna. Nao hili nawui leikashiwui lungli ava avāna nganao kāki hili, nawui thangkhamei chi anili ngarumsangmilu. Darkar kasā sinā lupāla ngarumsangmilu. Nana khamiya Proho Varivarā, man kasaka mirin hi nana okthui ngasakngai thāda okthuida, nao hili tuimang eina hāngkachithei maningla, aniwui otsak eina, kharing kharak eina, nao hili tamchitheishapkhavai vang nana khangachonmilāklu kaji ithumwui seihā kasāna. Seihā kasā eina ngasolaga, Proho, nali chihānlaga, nao hili somiki kaji, rarsang ngasakki kaji hiya Varivarāwuili akatangli lei kaji phap tālaga, thang kachida nao hi Proho nawui mangāli shikatlaga nganaokhuishapkhavai nana khangachonmilāklu kaji ithumwui seihā kasāna. Naomayara hili nana phasā kaphā chi milu, ning khamathing chila sangmilu. Nana awui alungli sangmikahaiya hi awui sarukna, yarna kaji, mapung phālāk eina develop sāki kaji, awui potential bing chi, Proho, nawui lumashan khamili mathang mathang reisanglaga, nana khamiya talent chi shichinlaga nao hinala awui kharingwui kakhalat chi, chili shokngasakmilāklu, Proho. Awui sākathei vākathei hi eina nali otram ngathalaga, matailāk eina nawui mibingli, Proho, otram ngathada nawui ming chi tekmatei ngasakmilu. Awui katam kasā apong kachungkha eina, formal wui katam kasāla paiya, informal eina katam kasāla paiya, ana theiki kaji, ana tamkhui khangayi katongwui apong chila nana ngaranmilaga, vāshunglāk eina, Proho, tamkhui shikhui ngasakmilu da chiwui vangla seihā sāda poda leiya. Shimkhur hi, Proho, nali chikat kahaiya shimkhur sāda, nana kapangkhui kahai shimkhur sāhaoda, khanao eina tangda nawui mingli akha sālaga, athum katongana nawui sheba sāda ngacham thammeina khanganinga shimkhur ngasāngasakmilu. Shimkhur hiwui mirin hina okthuirumda khalei mi kachungkhawui vangla shongfa sāmingasaklu, thaomei sāmingasaklu. Mibingna yangrālaga chānjam sākapaiya sokhami phungkazata shimkhur ngasāngasakmilu. Nawui sokhami chi katang mangavāla mavātlākla shimkhurwui tungli leimichinglu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Achonthang Sunday chi ithumwui pastors li appreciate kasāwui zimiksho thāda ithumna mayonna ngathor chi ina Chiru Pashiwui fellowship li, ashiwui kathānabingwui vang sokhami atam chi rākhuimilu da ashili vāngarumma. Aya Saturday hi Kom Baptist Church Delhi li langpongda ishi preigaharni ngarā rāserlaga ishi retreat chi langpongda sāi. Apam kachivali ina phaninglaga ithum apam hili zanglaga mirin hili kharing kharak alungli kathāda Vareshinao akha sāda Varivarana hokhuikahai, shimkhur akha sāda, community akha sāda ringrumsikhala kaji hi challenges hi haklāka da hāngngai kajina. Hi kharing akha leilaga, seihā sākazaklaga, ithumna maringthurakha ringphāphā kajili mashokrarmana, hiwui kachot kachungkha lei. Hithāda aja ithumna okthuida khalei apam hili, Varivarana matailāk eina ithumwui shimkhur, society hiwui teomeikap kaji unity, ithumli sanctify sākhavai vang instrument akha sāda Varivarana shichinna kajipa chiya, shitsang kajina. Nali ili phālala phāmeikhavai, leishi leishi theimeikhavai, khānglala khāng theimeikhavai kaji hi, ithumwui khangashik khangasang hina Varivarana chi instrument sālaga inili tharmi mamānna jida hi. Hakkhamei society lila chi papamma. Aja ithumna okthuida khalei society hiya leikashi vātlāka. Yangkakharingna chungmei. Phen khangarok, mashat khangarokna chungmei. Hiwui alung hili, Tangkhul Church Delhi li ina pastor sālaga, achonthang special day na, kha chiwui zimiksho chimang maninglaga achonthangwui Sunday kathāli, nathumna leishimilaga, seihā sak eina, even lan eina, chieina leikashi tui eina, apong kachung chitheikapai katonga eina chitheimida khalei kaji hiya. Aja hikathā okathui atam hili, 21st century hili, ngateihāng kahai okathui akhali okathui thāda feel sāngasak iwui vangva kaji ko. Hikathāwui shitkasanga community wui alungli okthuirumlaga, leikashi tui eina, katom khamiwui seihā sak eina, otsak eina, ngachon khangai, khangkā khangai kajiwui sharuk chi marāngkailāk eina, mapung phālāk eina, nathumna chipui khami, ina sāda khalei challenging sālāk kahai ot hili sāshapda khalei kaji hi, ili hili khorum ngarumda khaleiya member nathum katongana hakkhamei sharuk chi phungkhami kaji, Varivarali ningshi kachangkhat ko. Tangkhul Church Delhi wui kathānabing, member nathum katongali, achonthang Sunday wui, nathumwui leikashiwui azak chi, arui ina hunna kasāmeikha, hithāda tuikhur akha khani hina respond sākhangaina. Athang Bible pam pāshokmi kahai chi, ithum Luke chapter 5 wui 33 wui eina 39 eina tangda, hili kapambing shāhaira, theihaira, kha hili marāzangrala akhama ishina khi matuikhala chi chi nganāki chivang Bible pam china thāda repeat sāluishit kajina. Hiwui Bible pam hi Jishu Khristana Pharisees bing chili ali yunzatlaga khayon phenda khaleibing, kala shitkasangwui apongli Judaism hi matailāk eina Jihudinaobingwui structure sākazakzak kahaiya tradition eina ngasolaga zatda khaleiya dharma hili emptiness leida khalei, masaida khalei, hina kachangkhat mikumo morei kaphungbingwui mirinli darkar khalei kachot kakhanangwui solution maleimana kaji hi mik ngapeohailaga hili thanzatda khaleibing hina, athumna society wui lungli chuimeikap kaji apamli dharma khalei mi thāda khanganing hili Jishu Khrista, Varivarana ngashit kahai Messiah hina, Varivarawui wungram chi okathuili inaugurate rāsāmamānlaga, kachangkhat Varivarawui khamashung khangarong chi khikhala kaji hi chitheimi mamān, chitheimi mamān kaji tharan, okathuida leikasā kathānabingna, kathemabingna, katharabingna chiwui ningli mamayāngailāk thumana. Athumwui ning hili, athumna shitsangda khalei, zatda khalei hili khangashunga akha rākharā chitharan, athumwui ningpamli ningyāng makhaung kaji hi, athum arui ngahānda khalei question hinala azak akhara. Kha chi mathāranglaga hiwui mangā zang chili, chapter 5 chili, mangā song chili yangakha, paralyze sākahai mayarnao akhali Jishu Khristana athum hi mazatpaimada mina phungrālaga khuikharāwui lungli, Jishuna awui vang raikhamiwui tui kahāng chili ali khi hāngkhala jiakha, naomayara, nawui morei pheomihaira kachitharan, athum Pharisees bing china kachikathā mikumo khala, Varivarali kachipatna hi. Khipāwui morei khipāna pheomishapta, ana morei pheomihaira kajiya, kachikathā mikhala kaji chi, kachikathā mikhala jilaga, ali khi category li zangsakhala, hiya mikhanama, Varivarali kachipatta mina kajipa chi khui. Chieina Jishu Khristana athumli ngahānkālu china kachi paimeikhala. Nawui kazāt raihaira, railu jipa chi paimeiraka. Nawui morei pheomihaira ji kachi paimeikhala da athumli ngahānkā, cho, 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 cho. Kakazāpa chili, inaomayara, nana pida khalei phak chi khaluikhuilu, khāngkhuilu, laga zatlu. Khaluikhui phunglaga, ngakarthuilaga kazat hi, mi katonga chi matakhak haowa chi. Yo, hikathā otsak hiya matheilākranga. Hiya kathara otsaklāka kajipa hi athumwui ningli chukmaja haowa chi. Kha Jishu Khristana sāda khalei, matuida khalei tui hili mamayāngaisai chilala, mangasungrar kajila, laga sāda khalei chi mi katongana theida khaleila, chiwui thichang chili, azing chili pātāluiakha, Jishu Khristana zatda leilakha, tax collect sākahai booth akhali, mayarnao, Levi hoda mayarnao akha, tax, Rome naobing vang tax collect sālaga pamsai chi. Ali kathei tharan, Jishu Khristana vālaga, "Follow me," ji, iwui thisurlu ji shimo. Chieina mayarpa china katonga chi nothāhailaga, ngakarthuilaga Jishu Khristawui thisur thuihaowa chi. Katonga chi detail li mahāngmilala, Jishu Khristana hokhuikahai mi hili, tax collector kaji hi, Pharisees naobingwui mikyanli, chakshilala chakshimeikap kaji, yurli kahatnao thāda. Atam chitharanwui athumwui corruption la lei, kha chiwui alung chili, Jihudinaoli rekrekda khaleiya, hikathā khamunga namphu eina mungda khalei mibing hiwui raopamli zangpamluilaga, Jihudinao eina tax collect sāluishit kaji, laga awui tongkhavai extra la khuida khalei kajipa hi, athumna athumli thāda yangshilāk eina, morei kaphungbing, publican bing ji athumbing hi. Ali hokhuilaga, Matthew hina response sālaga, ringphāna haoda. Ali nao Matthew jihaowa yang, Levi pa hi. A hi, awui shimli, ana Jishuli phazat hoi. Laga morei kaphungnao, tax collect kasā ngasotnaobinglila hosanglaga, mi kachungkha chili phazā ngarumluishit ishti. Hi khayang tharan, Pharisees bing hi maringphālāk thumana. Critical sālāk eina Jishu Khrista hili athumna bichar sāsat kajina. Laga Jishuli direct mahāngla, Jishuwui sākhangathabingli hāng, nathumna surda khalei nathumwui Proho hi amei kajipa hi kachikathā mikhala? Ava morei kaphungnaobingli phazā ngarumzat kaji, ngayurzat kaji, kachikathā mikhala kaji chi, awui sākhangathabingli kahāng hi, Jishu Khristana phaptāi, ana ngahānkai jite. Ina okathuili kharā hi chang, kazāt makhaleibing vang kharā maningte. Doctor li khipāna darkar sākhala, kakazānaona darkar sāte. Kazāt maleimana kajibingna doctor li maphāmana. Kala doctor leida khalei hiya, kakazā makhangavābing vang maning, kakazā khangavābing vangna. Ina rāda khalei hi kazāt khaleibing vangna. Jihudinaobingwui, Judaism wui, chuilāk kahaiya va dharmarin hili, Varivarana Moses wui through eina mikahaiya ain, hi sālu, hi masālu, hi phāya maphāmana jiya, Varivarawui mikyanli, morei kaphungawui, moreiwui otbing chi khi hokhala chi chitheimi, ain china morei chi mapheomirarlākmana. Kha ain chi chungmeida theikhangai theikha, morei chi chungmeikhangai chuilaga, chiwui kharitwui alung chili makānshokrarla. Morei hi khikhala jiakha, ain hi khikhala jiakha, nawui maili khamakhao kakā, chitheikhavaiwui kala ngayot thāda, mirror thāda nawui khamakhao chitheihailaga, mirror chi nawui khamakhao pheokhavai vang, mirror itself chi nana manurtāmana, mamittāmana. Ain china khipākhawui khamakhao chi masāshimitrara jiva. Chieina athumva, athumwui ritual chi, athumwui ceremony hi, ayar eina theikapai, ning ngasarlāk eina hithāda pheikārki kajina, hithāda nganingki kajina, hithāda seihā sāki kajina, ayarwui pā chi saklāk eina mayonlāk kajina. Ain hiwui azing hili. Kha atang hāngkahai thāda, hiwui sāphahor sāda khalei katonga hinala, athumli tharmichaoda tharkhamiwui apong chi maleilākthumada, Jihudiwui kathānabing matailāk eina Pharisees bing hi athumwui phap katāwui lungliya, suikashinaobing, kazāt khaleibing, mik khangapeobing, morei kaphungnaobingwui vangva athumwui dharma hili include masākashi. Athum hiya outcast na. Kha Jishu Khristawui gospel, awui pao khamathā kajipa chiya, chiwui opposite chili, Jishu Khristava morei kaphungnaobing chili, ali attract sāngasakva. Khangachannaobing chili, ana yangsang. Kha Jihudiwui kathānbing, dharmawui kathānbingwui vangva, khangachannaobing, mik ngapeoda pharātākha, nashāva nashāvāna morei phungngaida, nawui morei vangna mik khangapeona jihao. Ringshihaiakha morei kaphung vang einana jihao. Apong kachungkhali, ithum hili miwui kachot kachāng kajipa hiya, Varivarāwui khonkashi samphangkahai thāda, hikathā mibing hiliya, Judaism wui, athumwui shitkasang practice hili, athumwui room chi kachungkha maleimade. Achonthang, nathum shāserda leira chang. Fifth floor wui eina Tangkhulnao, gahar nuinao akha phalatta laga tātungi jimo. Laga tātunglaga ngaleili direct matāshitla, wire chili tākhangapo chi, kasāng matāpanla thāda tāngapo khuilaga, phalat katā ngaleili tākashir chi, lami fu chi, thāda awui akhon shālaga, khonglaga lamila yāmei jite. Fula yāmei jite. Tātungda khaleipa hina naoda video chi yanglaga, us, awui tātungwui speed chi yang, laga wire la kasāng matāpanla da, ngaleili tāshir kaji thāda, nget, chili fu khong chila, lami khongla, athumla kasui kachila. Akhai sāng tekhao, awui hip hili mari plate sangda lei, akhai sāngli mari ngasunda lei, akhoksaoli mari sangda lei, akuili stitches leida lei, hina awui ayar tui hi dislocate sāhailaga, hili wire li khangapit chi chikrik eina arap thingrubing hi. Kha chiwui height chili yanglaga, chiwui impact pa chi, ana tākashir impact chi eina yangakha, ana sāzada khalei hiya miracle sāda ve. Kateonao mang sākazat kathāna. Iya kashina ali athem athem chi. Ana ngayur pampava chili anim chi thāda. Friday thang hi, athemna pet chili thāda pi, animna pam. Laga ani avavana kachichāwui khamor eina Varivarāwui mangāli khayon khamāng morei chi hāngphatlaga, Jishu Khristana ani khaniwui morei chi pheomikhavai vang, anina seihā sāi aniwui khamor eina. Laga chimang maningla, okathui vāki kaji hiliya, aniwui mirin hi Varivarā china manage sāmiranu da, Varivarāli horkasangwui sālāk kahai seihā kasā atam chi ithumna khuikhangarumai. Athemna hānga, ya, ina aja accident shokda khalei, tātungda khalei hiya, mirin kathar mikhavai vang, samphangkhavai vangna. Them ajakum ishiwui theme hi a new beginning, tharlāk eina haophok luishit kaji. Ina ali kahāngna, nana cham manglaga cham maliphaida, shimtung eina phalattalaga ngaleili tāshitlaga, mashit thathaila ringsā kaji eina, ringphālaga Varivarā mangāli, ya, tākatung manga eina i cham khamang sāmhaira chi, hakmeikap chi sokhami maningmara kho jina kang. Nawui habit akha ngachei kakhui kajipa hi khamatai sokhami maning. Aja Varivarāna nali kathara mirin haophok ngasakda khalei hi, animli kathara mirin haophok ngasakda khalei hiya, kak kahai kakhop khami maning kho. Nawui moral wui mirinli mashung khami, reform sākhami akha maningmana. Kha Varivarāna tharchang tharda kathara mirin, 2 Corinthians 5:17 li kahāngna, kachikathāna Jishu Khristawui ming singlaga ning ngateilaga ali zanghairakha, ava azing shong chiya kacham atungna katharna majimti. Khamorpa chiya tharhaira, wuklungva matharrangai majimti. Katonga chi tharkahaina kajipa hi Pharisees bingwui atam chili, Athumna mikumowui moreiwui mirin hi eina ngatangmikhavai apong khi leikhala kaji chi chākmi kaja, athem longwui sharuk mazang jila. Hibing hi khonshi kahaibing, bichar sāki kajibing, awui moreili ngaphumlaga, moreili kalaga, addict sālaga zatda khaleibing, outcast lākra de. Kha akhalatta, Pharisees bingwui, athum khalattawui mirinli, kathuka wuklungli leida khalei mirin chiya, moreiwui apongli kachangkali kalaga zatpapam jila athumbingna. Ina Saturday wui message chi Khombasili ayāvā matuira da ngaranlaga, sāpmayona, Ojā, ili phasā maringphāna thurasei, na Safdarjungli kharālāklu. Kathāokhala tao sāpmayo. As, ishi naoshinao akha kachairu, khi kachāhao, chikha awui tui thākha, chipi zanghaowa da. Chieina, kharāmilāklu, ui da, nana thāda asā mihaolu sā, ila malung katungnā haira pung 9 lāngaisā ina, ishili vālaga, hanung kharā mapung 11 thākha ina chak vālaga, iwui chot chi phaninglaga, marāsi ka jiakha, as ojā, na rālākhaolu, na rāra jiakha ina thanvāka da. E da ini thanvā chi chang. Thāda leishipailāk kahai naongalāva akha, shipur eina pisā. Laga rākaja pirek thuikahai. Mathotlala mathuida athumna. Thuilu, thuilu la mathui china. Khangkhuilaga thuipam, amikla matheimim. Sāpmayona ili yanglu, yanglu jilala, mayangmana achak mamathāna chi kathā chi. Mayanglāk kachang chi ko. Laga ai da ina, sākha khararchan sāka da ina seiva jilaga page li vāpam chi chang. Nali khipā ho. As, mi chi awui normal liya leishilāk kachanga. Ningaila mathālāk khararchanla chang. Kha chiwui atam chang haokaphok chiya. Nali khipā ho jiakha ili yanglaga matheimana jida. Laga, nawui aming khipā hokhala chi athumna kahāng chi aming chila i fully na mahāngthei chino. Napāna hānglu sei chi chi. Matheimana mahāngmara jihaoda. I zatluka kajina da. Da zatlura nali kathāo khipāna mazatsa. Athum ina mazatsak kajina. Malung vālāk eina chang. Thuining reilaga. Ithum chili seihā sāi. Seihā sākupkahai tharan a hi siren mang eina phasā chi tayok taphap eina chotlāk eina ning chi mathing unghaoda. Chili pamlaga awui kazāt chi apong chili ngahānlaga ava Vareshi masāsida ngahānlaga church la kākā, aja la kāda leira, kāva kākā chi chi. Kathāla Vareshi apong chili kateokha ina munmeida khangahān tharan, ala kachungkha mangahānkāthei chino. Kha seihā masākhala jiakha thāda sāi, kha sāching machimana kajipava ala hāngpapamma, kha awui shitkasangva apongli na Vareshi sālāk hairala jiakha ala ngahānkāsak kajila. Da ina iwui khararchan, i khalattawui khararchan chi ina hānglaga, ali kathi mangacheekhala chang, iva atam akhali kathi ngacheelāk sāda, laga thihai kali vārakhala chi matheisāmada chi, ala mathei china thihaoga na thihai kali vārakhala chi ala matheimana chi. Da chieina haophokkhuilaga khararchan chi sāsālaga akatangli ala seihā sānglāk eina masātheimana. Kathāla hāngda khalei hili awui ningna mayālaga, ana Jishu Khristali awui khamor hi, ya Jishu Khrista, i morei kaphungvana. Church kārā kahaina. Vareshi shimkhurli pharātālaga zatda khaleina. Ning machingda apong akhali mikumo shong eina yangakha, ava avālila leishimilaga phaningmilaga, awui sākathei talent kateonao singlaga, lairik kachungkha matamlala ava avālila ngachonkhangai acham kaphā naoshinao da. Kha hiwui kaphāwui alung hili awuila khangazan leilaga, awui hi kazāt khangatei leisākha chiya investigate la sārun matheimana. Kha chichang chili khayang, awui asak avāt chili yangakha, athumna kahāng chila mashungda phaningkhui. Laga chi seihā kasāwui thili ana mathingkhaung chi yangkhala, ava ana ning mamathingungranglakha ali kishok ana hāng, ana khayang akhala maphaningungrar chi, a kajiwui ning chi shimān ngasakhailaga, ali chithāda rekrek kajino. Da ina ali kahāng naongalāva hi, nali hi mithang yi makho. Nawui mirinna hili aman sakmeikhar kajina. Varivara inili semkakhui Varivara chi inili mathingrik eina okthuingasakngai. Khayākāda mirinwui khangayam hi leila okthuingasakngai kho, kha Varivarali yangkashiya, makaphā a chiya, chipi chiya. Inili ngayāngkhavai, inili sāshimānkhavai, sāda khalei katonga hi, ini khanina sāngai thāda sālala, kachangkhatli iniwui shimānkhavai, ngayāngkhavai sāthuiser haoda. Chieina ithum mirin hili, Varivarawui mikriyanli, Varivarawui shimkhur sākha sāra kho. Nana Varivarawui shimkhur lāka da matheirangakha, kala Varivarawui shimkhur chi sāhailaga, Varivarawui shimkhur chi okathui mangli masāla, katang makhangavā vāshungda sāki kajiwui mashun chi Varivarana nali mihaira kaji matheirangakha, nawui shimkhurva Vareshi maning kho, Varivarawui shimkhur maning kho. Manganāngai malapaiya, mamayāngai lapaiya kho, na chipishi kho, chipiwui shimkhur kho. Chieina chipiwui shimkhurva kashāda sāngaisi. Hili rot khamarat manga, rekakharek mang, khak kathina pui chi. Ala Varivarali ning ngateilaga, hāngphatlaga, chili Proholi mikasang atam samphang kaji. Ajawui Bible hi thuipāluishitlaga, thāda matailāk eina, aja Vareshibing hina, ithumwui Vareshiwui ngachai hilila, Vareshi sāmamānlaga zatlaga, atam chitharan Pharisees bingna, athum Judaism chili shitsanglaga khaning kazat thāda, ini khaniwui Vareshiwui mirinli mapung phāngasak kashungmeikap kaji chiya, iniwui outward wui moral conduct pa hina, behavior pa hina determine kasā thāda, chieina measure sākazat kaji marakhali chang. Ina hāngchinghaira, langsopailāk kho, Vareshi khamathābing hi langsopailāk kho. Vareshi khamathābing hi mipumwui khayon theiakha bichar sāpailāk kho. Kala nawui ningli, na khalattawui kaphā chieina Vareshi sāla nganingda lei shine jiakha, iniwui ngachan khaleoda, Varivarana inili sāmikahai chila, kayākha aman sak, kayākha permanent sākhala chila, malaihailaga, ningkhangmong khangachee wukkhanangnala control rāsāluishit kho. Achonthang date 9 li, India wui aming leilāk kahaiya businessman akha thihaira kaji tharan, mi katongana wukkhananglaga, leishilāk eina awui apong hili hāngkhangarok chi, inala news eina kateonakha khayangkakhui, pākakhuila samphangda. A hi Parsiwui shimkhurli, atam chitharan Bombay, Mumbai li pharāsanga jida. Avāva hina shāngda businessman sāhaoda, asāmei ani khani. A eina asāmeiwui ning hila ngateihāngngai. Shimla mapānmana, zingkum 80da pā tharuk. Ana thihailaga awui thuikahaiwui atam hi kasei khaung chitharan, a hi Indian nao akha sāda, patriotic sālāk kahaiya, ngaleili leishilāk kahai mi akha thāda, ashiwui local wui, national wui business hi, ana chiwui Tata wui group hiwui chairman zangkasā chitharan, chuilāk kahai level li khuivāmilaga, ina kasā chi, awui atam hili, mina mangkhamuni na mashat sāakha, atam akhali, ana Jaguar, Land Rover kathā, Jet Li T, kala Kora Steel, hikathā thā hi acquire sākhuilaga, business hi global level li khangkā khami. New York li awui, athumwui property haikahai chiwui atung chili India wui flag chi khangkakā kaji, India naona Prime Minister zangsanglaga, mibingna ali ningshilāk kajina. Ithumwui khayā khangkā khamina. A hiya lumashan leishi theilākta ali philanthropist akhana da phaningunga. Education wui system hili mataisangkhavai ana ngachonlāk kho. Rural wui development hili reisangkhavai chi awui pheisā kashoklaga katomlāk kajina. Ala awui haokaphok lairik tam chi Saint Xavier wui school eina tamphok kaji. Ana avāla avāla cancer kazālaga thithui chi. Chieina medicine wui shong hi, hi shong hila ningsanglāk eina mikumo akha sāda, decent sālāk kahaiya, mili leishi theilāk kahaiya, lumashan theilāk kahaiya mi akha thihaowa da. Aruiwui, ina mong yuikha West Bengal li chang, Suhel Seth, A hi businessman na. Kala columnist la columnist sā jin. Ana chap emotional sālāk eina chāra tālāk hānglāk ko. Awui third parents na da. Akhava chiya ngalā makhui jina. Kha ava avā thikahaiwui kakhanangli, arui ana kathi kaji, awui kakhanangli thāda, vāshunglāk eina khanangda, okathuili, India li, Ratan Tata, khangatei maleiluimara, maleiluimana, mashung jina, kha ana hāngda kha awui equal da. A chang chi maningla, a kathā khangatei maleiluimana da, chuilāk eina khangkā chi ko. Chungchuk jina, kayākha khayākā do. Hikathā miwui vang phaningmilaga, otram khangatha mi hi, thāda hiwui shongza hi akupailaga, kachungkhanala a thilaga, mei eina thotda kahaiwui mathangwui va kachungkha makhayei sura okathuinala, Indian naonala mangachekluisura. Kha khangachek chi, zingkum hangchishatda pā tharuk ana ringrā kahaiwui mang thāda, kapingaroklaga hiwui, awui legacy chi, phorngarokda leida. Kha Vareshi akha sāda, ini khanili Varivarana, iniwui ning hi khamong solaga tālāk eina khalā mikahai ning hina, Bible wui tui chili yanglaga, ta ava thihailaga, awui manglā kali leikhala chang, kaji chukmaja yangakha. Ava kali vārakhala chang, kaji chukmaja kha. Ithumna ai, Ratan Tata hiya, acham phālāk sālala, meifa haora jina chi ithumli katang thāda wui jaora ti mibing, shao thāda wui jai ti. Vareshi maningmana, kathāla, Vareshi akhali acham phāmeiya. Vareshi akhali leishi theimeiya. Vareshi akhana yurli leikashili langmeida, patriotic sākhamei chi, Ratan Tata na, da va hāngpai kajila. Kha ina hāngda khaleipa hiya. Ithumwui mirin hili, ithumwui acham aram, chānhan rāhan, ya, yaronla mathālāk ko. 1997 li, awui interview akha ina khayang chi. Ya, tuila. Chān, khararchan sālala chang, nganāngaina kaji. Tuila smooth sālāk eina matui kachanglaga. Hikathā mi hiliya. Ois, kazingramli haiphalungrasai. Kazingramli a haingailāk kajila. Hikathā qualities khalei hina, Varivarana na kali pamra chi determine sāi jina cha. Ithum kachungkha hiya. Ratan Tata na mangāli chala ithumla pheili kangkala zatki shaite. Mahatma Gandhi hi kali leilikhala matheimana. Bible li pālaga awui khararchanna pākha, ala ishiwui Jishu Khristawui teaching hiliya, ahimsāwui maram hi nganālaga hin theisākha, ana London li pamda leilaga Sermon on the Mount eina Bhagavad Gita hi, hiva pālaga awui ningli khangachei kachungkha rāsi. Awui matailāk eina satyagraha, thāda khamashungwui force eina, yangkashi makaphā enemy chili khina ngasungra kha, khamashung eina ngasungra chi. Laga khamashung chiwui vang, makhang kharar chi kakhang chili yuikakhui kaji hi, ava shitsang. The violence kaji hi Gandhi longna mashitsangmana. Kha awui khararchan kapikahai china yangakha, ala Jishu Khristawui teaching hi nganailāk eina rālaga, chiwui influence chi leisālala, thāda chili okthui kasā, matailāk eina British na mungda leilakha, Britishers naobingwui, Vareshinaobingwui acham aram hina kachik kachar khailaga, Vareshina jilaga, Jishuna makakhai, Pharisees bingna, hina khanembingna, kachuibingna, hibing hina katharbingna, da kakhai thāda khaikhami lungli, ana Jishuva, awui teaching va mathānai. Vareshibingva maphāmana. Da Vareshiwui eina tāthuihaowa. Kathuk khaningli awui commitment khi leikhala chi i matheithura ko. Kapikahai atung chimang eina yangni kaja. Alila Mahatma jilākte. Gandhiji. Nehru longwui ningli ithum Naganaona phaningakha, Gandhiwui ning phaning hi mayāngaimei khar jite. Nagawui delegation na Gandhili khavā tharan, ava phap tākashilo. Ithumla raopamli mapamngaimada independent kaponda. Pamngarumsiyo, ngarumsiyo. Kha nashina mangarumrumra jiakha, kasā tandi sāra da Gandhiva chithāda hāng jite. Kha mung khavāpa chi khangatei mung vāhaomo. Nehru longwui attitude pava. Thāda kui chili naikhaira, namphu eina khikha sāra, mashokpaimara kaji thāda chānjamwui tui ningkhāng. Phālāk kahai hikathā mibing hina ithumwui atam hili rāokthuilaga, Ana sāki kaji kasā katonga chi kapai khavā tharan, awui moral chi kayākha mathā do. Evangelical wui thāda atmosphere li pao hāshoklaga evangelist sākasā Vareshi akhawui mirinli haklāk eina ana Bhagavad Gita wui lairik hi rāpālaga awui vang a new discovery jina, a remarkable revelation jina hāngda. Thāda phaningungpai chi thuklāk kahai ali reveal sākhami chi khikhala jiakha Krishna na hithāda hāngi ji. "Howsoever men may approach me, even so do I accept them. For on all sides, whatever path they may choose is mine," ji shimo. Laga ana shitsang kasā hiya, Jishu Khrista maningla apong khangatei maleimana, shongfa khangatei maleimana, kaji chili shitsang sā kajina. Kha ara ana Hindu naoli ngayurlaga, Muslim naoli ngayurlaga, athumwui elevate sākahai chuikhameiya dharmawui platform chili vākapam tharan, wui shongpamda khaleiya Hindu pa hila phālāk eina mayāngailāk kaji acham aram chi ala leishi theida mo, ala khamashung ningchāngda mo, kaji pa chi rāthei. Yo, Muslim la Varivarali pamsanglaga, Varivarali khayākashila mo. Maramma nganang khangarok, chipat khangarok pa chi ngamu khangarok maningla, kha athum hi ngayur kapam chitharan, ngayur phālāk kahai, acham phālāk kahai mi haoda, mikumowui moral standard chili khayang chitharan, hai, Jishu mang maningmana, Vareshi mang maningmana, khangateibing hila kaji pa chi. Chieina ajawui atam hili matailāk eina religious pluralism, laga ajawui postmodern atam chili relativism, khamashung hi absolute maleimana. Jishu mangna apongna, ishiwui mangna mashunga jihairakha, chi society hili ithum hiya disruptive sālāk kahai mibing da ve. Society hina aja ithumwui norm akha sāda accept sākapai chiya, nala, ala, ila, nawui kaphā chila phāi, iwui kaphā chila phāi. Nawuili kaphā chi hili maphāsāpaimana, aja kaphā chiya akhama maphāsāpaimana, phāching kaji absolute sālāk kahai khamathā mangavāmana kajina. Da Vareshiwui shongva chiya mamashungluimana. Jihudinaobingwui ningli Jishu Khrista hina hiwui atam hili kharā chitharan, athumwui mirin hili kachangkhat athangwui Leviwui shimli phazāngarumda khalei hili, khisāda phazāngarum jikhala jiakha ringkaphā da. Morei kaphunga akha chili mibingna bichar sālaga Jihudinaona yangkharinglaga chothap thāda, chipi thāda khayang akha chili, Jishu Khristana saklāk eina yanglaga, lumashan leishimilaga, khuimida rālu da thishursaklaga, morei pheokhamiwui ringkaphā chi chatkhang sā kajida ana, celebrate sā kajida. Hiwui kachā khamang hi thei kajina, athumwui ningli, athangla morei pheokhami, aruila morei phungkabingbingli phazā khangarum, ara area akhali ali hānglui chiya, kathā jikhala se. John Baptist wui sākhangathabingla chatkhumlaga seihā sākho. Ithum Pharisees bingwui sākhangathabingla fasting sākho. Jishu nathumva morei kashong mang. Ishiwui missionary wui group thāki kaji thāi. Rāhāng kajina, Jishu Khristana ngahānkakā tui chi khikhala jiakha, yo, makhamkahai pa china rālaga, awui guest bing china makhamkahai chili, thāda sākazāwui guest akha kharā atam chili, chat chikhumrala, khanang pamrala, feasting hi khangachādala se, kha atam akhali, makhamkahai pa chili, khuiphungthui kahai atam chili, sākhangathabing hila chatkhumra yo. Fasting kaji hi Old Testament li command kasā akhamangli, Day of Atonement li fasting sālu kaji Leviticus li command kasāli. Chi makhaningya, fasting hiya, khamong somilaga, nawui, iwui darkar chi chuchuda, matailāk eina fasting kasā, hiwui atonement wui zimiksho makhaningli fasting kasā hiya, katharan sākhala jiakha, nana Varivara chili thukmeida phākhangai atam chili, Varivara chili nganailāk eina pamkhangai atam chili, fasting sālaga kakhum eina seihā kasā chi akha. Kakhaneli, nawui shimkhurli kakhanang kakachā rālaga kathi kasār shokhai tharan, khananglāk eina chiwui vang nana maphasāngaila kakhum khalei akha. Yurli rai rātālaga maishida mina maishi ngasakhai tharan, maikashi chi khuiphunglaga khananglāk eina fasting sā, kha hi compulsory eina commandment akha thāda sāphalungra machimate. Kha hili Jishu Khristana fasting kasā, seihā kasāpa chili makhamayā maningla, Jishula zimiksho hangmati thang fasting sālaga ministry haophok chiko ithum manguihaisei. Kha ana fasting sāda khalei chi, manglāwui shong ava prepare sā kajite. John the Baptist va, khungli mapammate, town li mapammate, ava lamhāngli pam kajite. Utwui ahā chieina kashan kachon sā kajite. Khuira chi phāsai kajite. Khao chi phāsailaga, ava ascetic life chi ringlāk kajina. Laga chili rārāda khaleiya Messiah wui apong chi ngarānlaga prepare kasāwui fasting kasā chi awui sākhangatabingla fasting sāngasak kajite. Kha hiwui Jihudinaobing, Pharisees bingwui fasting hiya Bible li makachang chi athumwui tradition akha, athumna kachangkhatwui kachivarawui wungramli kachang kaji hiya, hithāda fasting kasā, kaphā kasā hina changpaiki kaji maong thāda chiwui method akha chi, kakhum eina seihā kasā kaji, athumna zingkumli, a Day of Atonement chimang maningla haptali khanishi, Monday eina Thursday hi zat khumchingphalungki kajina. Laga chili zat kakhumwui vang athum hi khangateili chongmeiya kaji display sā kajila. Jishu Khrista hina nana fasting sālaga Varivarali nganailaga Varivarali ngashunda khalei chiwui purpose pa chieina maningla, kha show sālaga i fasting sāi chi, Pharisees bingna atam chitharan fasting sākha athumna kazara powder thāda amaili tei laga azak chi pale sāngasaklaga chang, shifu rim eina khananglāk eina, ya, ngathor eina ri zat machārang chino kaji tākam eina khananglāk eina pam chithei chithei. Sermon on the Mount, Matthew chapter 5 wui aching song, 6 wui eina, 6 chili, chapter 6 chili pākha khi hāngla fasting wui maramli hāngda leite. Alms khamiwui maramli hāngda leite ithumli. Ithumwui mirin hili Jishu Khristana kahāng papa, Old Testament atamwui eina Varivarana awui wungram hi rākhavaiwui vang, Messiah chi chihorākhavai vang, apong kachungkha eina temple wui ministry hi shichinlaga, athumli rituals leikhangasak, ceremonies leikhangasak katonga chi shadow thāda kachangkhatwui object china hili leilaga, light na kaprorlaga, chiwui shadow chi akala hili rākatā thāda, rārāda khalei Jishu chi makhaning akala chi sārāshung kajina. Chiwui fulfillment chi Jishu Khrista te. Jishu Khristana atam hitharan athumwui lungli rālaga, mina mahāngkhaleng tuila hānglaga, masākharar tui kasā hi Jihudibingna khi atam khala kaji mamachut kajina. Messiah chi athumli nganingda lei chi athum mathei. Laga athumna Jishu Khristali ngahānlaga, nana khuikharā kathara teaching pa hi ithumwuili mangaraichāmana. Ithumwui tradition eina practice eina nana tamchithei khalei hi mangaraichāmana. Ithumwui hi chuimeikap kaji structure sākachak kahai hiwui box hiwui alung chili, Varivarali kathei mibingva, kazingram vāki kajibingva, wungramwui naongarābingva hi mayonlaga zatki kajina jite. Kha mapung maphā thathāmana va. Jishunava, ya, Messiah i rāhaira. Laga ina makham kahaibing hili, kaja ithum Vareshibingla Jishuli makham kahaibing jite. Israelwui atamli Old Testament hiliya, Israelnaobing hi Varivarawui makham kahaibingna jite. Aruihon atamli church hi Jishuli makham kahaibingna jite. Kachiwui fulfillment chi Jishu Khristali rāshok kajina. Chieina Jishu Khristana khi hāngluishit khala jiakha, aching chili ana chānjam khani hāng kaji. Nathum kachon kakhopnaova maningsāmala pai Pharisees bing. Kachuk machulu se, nana khongrao kathara akha lokhui. Laga khongrao kakak kacham akha chi shonghailaga, khongrao kacham kakakpawui akhur hi menvai, katharwui asā chi chichapsolaga, kakak chili changmenni kaja. Khongrao kachamva, ngasilui, ngasilui jiakha, awui kacham chiwui lungli, string sāki sākuphaira di. Katharpa hiya, tharlāk thukida, kacham sing masāluiki kajili, changkhop kasān chitharan, katharpa hiya, ngasika ava ngakhun zangmamān chieina, kacham eina katharwui marakli, stitch sākahai chi, ngapat shoklaga kakhaoda. Kathar chila khuru thao, kacham chila tatuwut papam haoda, khi kannā khalei. Kathar eina kacham, patch masāpaimana. Nathumwui dharmawui mirin hili, hili kateokha patch up sālaga, reform sālaga, ngacheiung ngacheivā sālaga, Jihudina shitsangda khaleiya, kazing wungram vākhavai Varivarali, kangayur pamkhavaiwui apong hi, ain hi meticulously khamayon hili lei kaji hili, Jishu Khristana fulfillment sāda, atung chili marāchipuipaimana jida. Ani khani chi match masāmana chi. Tharchang tharda katharmang eina haophokki kajina chi. Kakhaneli ana kahāngpava, wine skin li atam chili yao eina hamengwui ahui eina tarakhong semma athumna. Hili drakhā theirila sanga. Chieina athang kahāng thāda drakhā theira hi kathar chi sangakha, ava awui kashimwui sugar chi manmanlaga, amalao shoklaga kha khāvā mamānakha, ava ferment sāmamān chieina, gas chi chungmei mamānlaga namshok kaji. Chieina chiwui atam chili sāhui chi mashāngai masāda namshokki. Hiwui chamkahaiya, chākum shichinkahaiya, sāhui hili, drakhā theira kacham sangakha khi khamathā chi. Kha kathar rāzangakha, kathar drakhā theira chiya ferment sālaga, ana expand sāluikhavai vang, gas china mashāshokluikhavai sāli ngaokhai haowa jida. Thākha ahui chila ngaokhai hao, drakhā theirala heithu haowa jimo. Old Testament atamli athumna shitsang kasā, Judaism wui shitkasangwui kakashung hili, Jishu Khristana rāmamānlaga, ana atung chili fulfill rāsākhami kaji athang eina kahāng thāda. Thāda kachamma akhong chili kathar rākasang, Jishu Khristana phungrākhami matakhak kahai awui leikashi lukhamashanwui otsak hiya, kachamma Judaism wui tamkachithei contain masārarmana wa. Hakmahāna kaji Jishu Khristawui sāshap pangshap hiya. Law chi pālaga, mikumowui ningli hithāda shokra shokra chieina, maphaningvārar kachangkhat kaji ko. Athemna shimtung eina tātunglaga, machila ringunglaga, ana phaningkakhuiwui alungli, ain mathāda yangkharā mi maningkachang jida. Kha phaningkakhuiwui alungli ana Jishu Khristali ning ngateilaga ali kathara mi sāngasak kahai kaji hi chang. Achonthang ina last Manipurli Meiteinaoli rahikkhami atamli, ashiwui naongarā apreiva rahik sārhailaga marahikmiramda kasāngkha hairāsum kajina. Laga last li rārahik haoda ai, business kasāna. Rahikkhuihailaga ina Vareshi kaji hiya, Varivarana ithumli kathara mirin chi mihailaga, ithumwui mirin chi pharāluishit kajina Vareshi sākahaina kazingram makhuivāla, okathuili chipamda khaleiwui maram pava, Varivarana sāngasakngai kaphā ot sākhavai vang kachipam kho. Chieina ithumwui ngachaili, hili ishi church wui alunglila, hikathā mina hithāda kaphā sāi, hikathā mina hithāda kaphā sālaga, Vareshi sālaga, ishiwui church na chu reisangda khalei chi hi, Vareshi sākahaibingna, Varivarali ningkashiwui azak sāda, talent eina, pheisā eina, ithumna chikat khangarok chi, chiwui manga eina reisangda khaleina chi, ina hāngtāsum jina, Meiteinaopa eina khi hāngkhala jiakha, oh, ina makatheida. Vareshiva iya sāhaira sālamo da hānglana. Shu tu kathā jikhala ji. Vareshi sāhaira sālamo jiya. Ojā nana ara Vareshi sāhairakha, mili leishi theiya, chikatda. Iya khareli chi sāser kahaina da. Iya khareli Vareshi sāhaira sāsāda ungluila. Yo, da hithāli kathāda hāngsa shito da ilili chang. Phap tangsa saklākda. Kha nana khareli kaphā sākahaibing chi mashitmana. Varivarawui account li maleimana. Ana record masāmana. Khiwuivang, nana rida sāda khalei katonga chi chang, Jishu Khristana nali ngatangkhami, huikhamiwui phap katāwui lungli, ningkashi eina ali otram khangatha maningthumada. Mahatma Gandhi wui khamathā, Ratan Tata wui yurli leikashi, katong hi, khamathā ot, khamathā ot serde. Kha sākahai katonga chi, aja athumwui khararchan chi phayunglaga, ya, kasā Akhava Varivarāshina lumashanmilaga, mirin hi milaga, khaksui angari sākhamipāwui shong vāthuikahaipa hi, awui pheokhami lumashankhami chi machutkhuilaga chiwui vang eina, ana Jishuwui mingli otram khangathana chi khararchan akha machang. Ithum Vareshibingwui kaphā kasā eina, mavareshi khaniwui kaphā kasā, Varivarāna semkhuikahai mikumo hi, leikashiwui sharukki mapung maphālala leipapamde. Mikumona, mikumona kazālaga, accident shoklaga, yangzanglaga, lumashan khangai, lumashan kashap chi kachang kachang jide. Distort sākahai Varivarāwui image chi phungmamanlaga, perfect maning jide. Kathāla lei. Kha athang hili Pharisees bingna chukkhamaja phāsiya. Ithumna zatda khalei dharmarin hili ara Jishu Khristana fulfillment na da realize makasā. Paulna chang, ina hi pāshoklaga kupsangkhavai sākei. Paulna hithāda kahāng Romans naobingli, "Ya, brothers, my heart's desire and prayer to God for the Israelite is that they may be saved," jide. Athumlila huikhami samphang ngasakngailāka ji. "For I can testify about them that they are zealous for God," jide. "But that zeal is not based on knowledge, since they did not know the righteousness that comes from God and sought to establish their own. They did not submit to God's righteousness. Christ is the end of the law, so that there may be righteousness for everyone who believes," jihaoda ji. Romans naobing hili Jishuli theingasakngainao, Israelnaobing hili Jishuli theingasakngainai hi kachangkhat iwui kachuk kakahao seihā kasāna jina Paulna. Athum hi Varivarāwui vang malung chānglāk eina, zeal leilāk eina ot sāi kaji chi, I am the witness of it. Shākhina. Kha athumwui zeal hiya phap katā maleilaga, athumwui zeal, athumna Vareshi kasā kaji hiya, awui kaphā ot chieina lumashan khami, khamashung khangarong samphangra kaji hiya chingui kahaina. Kha athumna Varivarāwui khamashung khangarong chili pamsangmi kaja, chili kachangkhat huikhami lei. Maramva, Christ is the end of the law jida. Jishu Khristana ainwui akatangna jikho. Chieina ithumva ain mangvāluimara majimada, chaotic sālāk eina okthuira majimada. Kha Jishu Khrista hina ain chiwui katangna jiya, ain hina awui maphāmana, hi phāya, mamashungmana da theida khaleiwui alung chili, ithumli khamashung makhamashung chitheida khalei chi mashungkhavai, mirin ringkhavai, maringkharar chili ringkhangasak kashap chiya Jishu Khrista da. Ava khayonla maleilāk, moreila maleilāk. Laga ana chi ringpingmihailaga, ringkahaiya ana ringkashapa mirin chi iniwui ngasāhao, maringkharar mirin chi awui ngasāthuihao, laga cross tungli ana ithum vang kāngyuilaga thikhami da. Chieina Jishu Khristali nana shitsanglaga khuikasang chitharanva, kaphāwui vang eina kazingram vāki kaji maningkho, kha Jishuli shitsanglaga kazingram vāki kajina. Jishuna marāranglakha, Jihudinaobingna shitkasang kaji hiya, ithum hi, ain hi, Varivarāna khamila mataisanglaga ithumwui tradition sālaga, ain chi chunglāk eina mathālāk eina mayonakha kaji, impossible na wo, mamayonrar phalungmana wo. Chieina huimikhavai apong chi khangatei maleimada. Chieina aching chili tākatangali, ana kahāngpava, ya, kazama drakhā theira chi, cham chi mangkahai mi akhana, kathara khi mangngailira chang. Hiwui khangachei hi khuikharā tharan, nawui mirin chi Vareshi akha thāda kathāda ngacheisikhala, Varivarāwui plan of salvation li khi leikhala kaji hi, Jihudinaobingna matheingai jihaoda. Jishuna khuikharā hi. Aja ithumna hili Lord's Supper khuiki kaji hili, ithumna ningserki kajipava, nana khiwui vang eina Lord's Supper khuiki kaji do? Nawui kaphā sākahaiwui sharuk zanglaga nali huikhami samphang khangasak thāda rāhairakha, hiwui kakhuiwui phap katā chi mapung maphāmada. Ini khanili Varivarāna thāda tharngasaklāk kajina. Varivarāwui thāda new creation lāka. Ini khanina wutkahai kakahai chili kateoteo menkhuilaga, base pava iniwuili leikasāna, atung chili mapeina chi Jishuna rāchipuikhamina machimakho. Katonga chi, Jihudinaona shitkasang katonga chi, herserhailaga, Akachanga akala makhaningpa chili, akachangapa chili ithumna shitsanglaga khuikasang kajipa chi. Aja inili Jishu Khristana ngatangkhami kaji hiya achar akha maningmana. Ana ngatangmiman khami chila awui achar mamimana. Inili ngatangkhami chila achar matharmimana, maraimimana. Atanglāka. Ana khami tharā tongda, atongda ithumli milāk kajina. Chikathā ning tongda chikat khamiwui alung chili ithum hi Varivara chili phaningkhuilaga ningshida ana sālu kaji chi sāuki kaji kho. Chieina, yes, kachāng kachida Lord's Supper khui kaji kho. Iya ngathor kachida seihā sā kaji kho. Chiwui vang eina Varivarana ili ningyāng ung kaji kho kaji chi matālui ngasakhailo. Ithumwui ngachaili ringwuiwui eina ava akha rāzangda chi. Ishāva aniwui aming ngaraicha. Avapa hina anaoli leikashi hi thāda chikhurli makānvālaga anaoli leikashi kaji hi ava ya kate. Awui naomayara hili pamsai, mawon sāthuihaira te. Anaoli ana Imphalli airport li tākathā, leishilāk eina kapāng tui mahāngkhuila thuikahai chiwui thāda ava akha sāda chang, makapai kathā kaji hi. Laga anaona mawon sāthuikahai tharan, ana anaoli leikashi kaji, chikhur china coat shokpailuini kaji chang, mi khangateiwui khangachon chi khuipaini cha. Ana ili seihā kasā kapo kaji hi marakli ya, kha hi iwuilala pangshap maleithumana chang. Sāmingaina re. Ila thāda Varivara ngacheipaini, Varivarala sākhuingai kachanglo kho. Chikathāwui malung kharing seihā kasā chi kasā tharan pa chang, kakānthuikahai nao chiwui mirinwui concern chi okathuili matangla katang makhangavā apam hi kānshoklaga vālāk kachang chi kho avawui. Ya, avawui leikashi kakashung kajipa chi awui eina thei kaji. Kha hithāda ithum kapāngwui khangashei, kachot, kakhanang leingarok serda khalei hi aja anaowui vang ana chap kashina. Akhama masāngla anaonaowui vang chap kashina. Iwui vangla chap kashina. Ina inaowui vangla chapluipai kho. Kha aja ithumna okthuida leilakha, ithumwui mirinli tongzāmeikap kaji, sure sāmeikap kaji guarantee leikahai kajipa chi, hiwui kapāng hi temporary na, permanent maningmana kaji chiya khikhala jiakha, Jishu Khrista hi te. Laga awui ngashit kahaiya ashee jida Jishuna hāngda, a new covenant in my blood. Awui asheeli covenant kathar khalei hiya mangapatluimana. Ini khani hiwui assurance hi kathāda samphanglei jiakha, Jishuli shitsanglaga khuisang, laga iniwui shitkasang chi renew sāmamānlaga hi khuiluishitki kajina. Chieina hili pamda khalei, khi honi khalei, ishāva aming ruihaida te ishāni yaowuina. Iniwui kakhanang hila, iniwui kachot hila, hina mavānngasak haila, ngashanvālaga, inina aja Varivarali yangkālaga khuingarumki tuingashit hi mangaina, thangkha inaoli samphangluira kajiwui ringkaphā chieina chang, ya kachihān chi leingasakngai kho. Ara choir bingna pamkhuilu, ushers bingnala athumwui apam shokkhuimilu.